TikTokis tuli meil siis küsimus, kuidas siis sõita Alevi Tondi Magdalena tänava ristmikku. Et kui liigud Alevi tänava pealt ja tahad keerata vasakule Tondile ja Magdalenas tahab auto B paremale pöörata, ehk siis Tondi suunas, et kuidas siis mina käitun pean, kui ma Alevi poolt tulen ja tahan pöörata vasakule. Väga lihtne. Jällegi lähme vaatame koos üle ja teeme asja selgeks. Nii, meie tuleme siis Alevi tänava poolt. Otse ristmikust üle on meil Magdalena tänav. Ja kui sealt Magdalena tänavast tahab keegi tulla ja paremale pöörata, meie tahan vasakule minna, siis meie oleme sunnitud talle teed andma, sest meie oleme vasakule pöörajad. Ja tema on siis sama võrdväärne kui otseliikujad. Siin ristmik suht keeruline, tuleb vaadata, et üle korral midagi ei tule. Vaikselt hiilime, vaatame ja saame minna. Just. Ehk siis, kui meie oleme vasakule pöörajad, siis meie peame läbi laskma otseliikujad ja paremale pöörajad. Et see on siis põhiasi, mida proovige meelde jätta. Nüüd siis väike Maarjuse kunstitund. Mõtlesin, ma seletan siis ka paberi peal üle, et oleks natukene võib-olla lihtsam aru saada. Et kui me siis sealt Alevi tänava poolt tuleme ja soovime keerata ristmikult vasakule. Ja kui teiselt poolt ristmikult tuleb ka auto, ja kes soovib siis pöörata meie mõistes siis nagu vasakule, aga pöörab siia paremale, siis meie, kui pöörame siit vasakule, peame talle andma teed, kuna ta on sama võrdväärne kui see, kes tahab otse minna. Ja kuna meie siis pöörame vasakule, peame kõigile siis teed andma, kes tulevad üle ristmiku. Ja muidugi, kuna meil oli ka siin antud hetkel ka anna teed märk, siis peame ka andma teed kõigile, kes siit vasaku poolt tulevad ja kes siis tulevad ka siit paremalt poolt. Ja muidugi peame ka veenduma selles, et kui on ülekuurada, nagu seal oli, ja jalgrattasõidutee, siis peame ka nendele teed andma ja ettevaatlikult siis siit ristmikult minema. Loodan, et see ristmik on nüüd arusaadav ka teistele, kes ei julgenud küsida. Kui on veel mingid sellised ristmikke, siis andke julgelt märku ja lähme vaatame koos üle ja joonistan ka teile paberi peal turvalist liiklemist.